Horas, Amang Inang, yang terkasih dalam nama Tuhan Yesus Kristus, hari ini kita merayakan hari kemenangan Tuhan kita. Hari ini kita merayakan Pesta Paskah, sekaligus Pesta Parheon Paropuan KBP Bogor. Kami harap Amang Inang bisa berdiri, kita akan menyambut prosesi Parhalado dan pendeta yang akan memasuki ruangan.
menurut dulu mahita. Huria nahina holongan itu hatta Yesus Kristus. Tung tamasi tutudo hita madok mauliate tu amata pardinggan basai. Ala asi lohot holong ni rohana na payhuti ngolutta. Lumobi ma ditikyon. Dinaboy hita mamestahon ari haheheon itu hatta Yesus Kristus. Laos di pasadat tu pesta perheheon ni akaparopuan na adong di tonga-tonga ni huriat taon. Alani damang dainang suang-suang ni dohot akayanak kon nami remaja dohot na poso bulung. Jalo hamuma tabe dohot las ni roha. Sian hami na mewakili sudi padita na adong di huriat taon dohot sudi perhaladu mobi mahami akan namakubasi di pesta paskaon. Pasahaton nami matuhita saluhutna. Selamat ari paskama dihita saluhutna. Damang dainang suang-suang ni dohot akayanak kon nami nahina holongan di bagasan guarni to hatta Yesus Kristus. Ala tongon ditikyod dohita patupahon pesta parheheon ni akaparopuan na adong di tonga-tonga ni huriat taon. Alani i las marohatta payhuti hutton pesta parheheonon adorang sotapuk kadope parsauratta doho debata las marohatta laho payhuti hutton Brahmen suang-songoni dohot kor gabungan seksi paropuan ina HKBP Bogor ina Hanna suang-songoni dohot paduan suara sordamita dohot lagu na berjudul Sumurung di ulaon ni Tuhata jala laos diujungi maanoni dohot kata sambutan sian na mewakili parupuan ima ketua parheheon ni pesta parheheon ni parupuan HKBP Bogor. Alani damang dainang las marohata jolota payhutihu majo perayaan parheheon ni parupuan. Bulhu pikiri malapatan ni panidang iyon dohot halongangan nabi na ni Jesus na selaw ay tongdoy kutuhukon na silang jala marujung di hagal leon manaon jea jala di pasiding nuae hita naong pinilit na asarap udur mangula di porlaknai dada holana marsak bero hata alai nunga digohi biar ni roha hita ima dadongan moluhurenuko naikot dota tuhuk silang ni portibion buhasa maikon piliton na hita molo naikon tadi konon na do hita di bagasan biar ni roha Aupe gak bisa mabiar doa nggak mate HP Tuhan Yesus sih umokop dosaku dosa asa sude akadongan tapahatok mak unon jolo besar matani hari alani tapagira malao mendapoton tanoman nai on ma miana khusus nalasi buah nota tu Yesusi on ma patuduhon nahibul rohata lama mereng Tuhan Yesusi bahtahe hut bahatok marlojong
Ai se do na mangulang batuan ate. Alai, ini hado Yesus. Buhana mai, dang adong jumpang ta, Yesus. Tuhan Yesus Kristus lungahehe. Tuhan Yesus Kristus lungahehe. Lungahehe Tuhan Yesus Kristus. Tuhan Yesus Tuhanku, mau lihat tema di sudesi tahunon, pola mate humukop au, mau lihat tema rohaku tuho, nuaeng, nungaheheho, lau panguluhon au nong matehian, asa ibaru moluku. Au pe, tumarlas ni roha doau. Jako Yesus au pardosa, asa garis sitindangi au di ibana. Di ngolukon, boyaw bolas pajaha bibeli. Boyaw mamuji-muji ibana, ganup ari, ganup tiki. Boyaw mabuan anak kokku, ro tutuhani. Bah, au pe ya kedongan. Uparhatu do, bor di Tuhani doa. Hita sude at tahe. So nang rohaki. Dami pakilalaku. Dung Yesus Kristus Tuhan. Ibana do, na maleon gogo diau. Maleon semangat diau. Dohot pagiri mana mangolu. Ibana do, na para dehon masa depan diau. Ima tutu sude hamu dongakku. Beta mahita mangulahon lomoni rohani debata. Parsidohot hita mangula di hurianai. Gabe pasu-pasu hita. Gabe sitiruom mahita. Asa martaba-taba akan porsea di Tuhani. Atong tabolok kom masude arsa ni roha. Ganggu ni roha. Dohot holson ni rohata. Tuhan Yesus nunga mangalehon hangoluan di hita. Nuwaing nang sogope.
Salam. Parjolo ma tadok moliate tutuhata parholong rohai ala asi dot holong ni rohana boy hita marpungu di bagas jorona marlas ni roha mamestahon ari haheheon ni tuhata Yesus Kristus nalos di pasadamai dohot pesta parheheon paropuan HKBP Bogor. Nah dimaksud ni huriat tradison paropuan luhut na dohita paropuan ruas ni huriai. Jadi dakolan aka dainang na hudul di jolon namar baju botaronate sude dohita paropuan ruas ni HKBP Bogor mamestahon sadarion. Jadi pesta parheheo paropuanon di pasada mondo pasca mungkin no secara teologianan no boima patorangon ni inang paditata bahasa songoni rap mabege mahita alani upasa tamima selamat pasca selamat pesta parheheon paropuan ma dihita sudena dison mangidotiki mahami saotik huut marsatabi au mewakili akadongaku panitia parheheon paropuan naik pasahaton hamoleoton nami ma tusude naung mangalehon pikiran dukungan manin rohion gabe mardala dengan pesta parheheo paropuan na dimulai sian pasion. Na parjolo sahali upasata mima hamoliaton nami tusude padita nami amang uluan nami padita Anwar Nababan amang padita nami padita Samuel Simajutak amang padita nami, amang batubara, dohot inang padita nami, inang padeta Rebeka Hutasoe. Suak songoni tong tu akka parhalado nami, dohot ketua dewan-dewan, koinonia, marturia, diakonia, dohot akka anggotana soni nang nani haulongan ni rohan nami ketua seksi paropuan inang Nyonya Bunyono Boru Pardede salinai pasatami mau liate nami secara khusus matong upasatami mau liate tu na tua-tua nami ruas ni HKBP Bogor amang inang na poso bulung soni nang remaja mungkin adong sekolah minggu mau lihat tema disude dukungan muna. Songot tema ni pesta parheheon paropuan sadarion ima perempuan bangkit menjadi saksi Kristus na dipahebang sian Yohanes 20 ayat 2. Subtema perempuan HKBP Bogor siap untuk bertransformasi agar menjadi teladan iman dan karakter serta berkat dimanapun berada. Marhitei sude songot pakobasion nami sian paropuan ditikyon pasaton nami ma aka sautik laporanna na parjolo ima di tiap malam pasion tanggal 14 sahatu tanggal 17 April dipatu pa paropuan HKBP Bogor do fragmen singkat ima tokoh Ruth, Esther, Boru Samaria, Dohot Marta. Udut tusi dipatu padotong kor secara khusus kor ina napatu begehon ede puji-pujian opat tali
sian tanggal 14 saha tu tanggal 17 April. Napaduahon ima ari pesta Pasca Sadarion nagabe puncak pesta parheheon paropuan songon naong tapayhutihu nakin dipatupado fragmen paropuan situasi di tanoman ni Yesus. Dungi diuduti mamuse kor gabungan on terdiri sian kor ina Jumat, ina Hana, dohot paduan suara sordamita. Pakobasion di ibadah tasadariom songon nata ida nata payhutihut dihobasi masude mulai sian parjamita paragenda para partiting sude parupuan kanasing. Kegiatan berikutnya anon duksidum ibadah ta arianon mangarade ditodotong akadongaku panitia di halaman ni garejaon mabagihon sautik snack Pasca jala sudaya dohita ikut dapotan rap makalasom mahita. Moliate ma tu sude donga paropuan naong mangaleho tiki dohot gogona baik sian perwakilan sektor dohot sian kategorial naong mabain aka partisipasi di sude pakobasionna. Songoni matong tu seksi musik, multimedia, dan secara khusus tu inang padita nami, inang pendeta Rebecca Hutasoit nagabe sutradara di persiapan saha tu penampilan ni fragmen paropuan. Ngoliate inang songoni matong dohot di akadongaku seksi acara imana niluhan ni inang nyonya situa harianja boru sipayung inang mana untuk kor inang nyonya napitupulu boru si bolon si konsumsi konsumsi ima nyonya manulang boru si regar perlengkapan ima inang nyonya si lain boru si barani dohot akan asing dang tardok kami nanggos sada-sada moliate ma disude haret tauta. Sesuai tu tema subtema parheheon parupuat taonon tuarina nang rope anggiat ma makorhon perubahan mendasar transformasi di hita lam turetana mahita khususna parupuan HKBP Bogor asalam gabe situruon di haporseaon dohot di pabahenan. Si buat dame mahita si buan lasni roha hita di Bagastabe songoni nang di Huriana nang di lingkungata manang di dia pai hita marsaor tau sangap di tuhata. Pangidoan nami totop ma amang duku kamu hami aka parupuan HKBP Bogor di ala buat kamu hami di Bagasa Tangyang Muna asalam waktu si hami aka ahado si hobasan nami si bayanon nami nang di Bagastabe songoni nang di Huriana kabar tulomoni rohani tuhata songoni ma amang inang na boy sautik upasatami mangidoma afami di sude akan hurang sebagai panutup patuduhon lasni rohatta di sadarion jongjong majohita.
Karlu mobi akadong aku perempuan suatu ngadong na hudul. Kecuali na orang sehat. Jadi tagorahom ma tolu hali ya, tolu hali. Haleluya nunga hehe Kristus. Sada dua tolu. Haleluya nunga hehe Kristus. Haleluya nunga hehe Kristus. Haleluya nunga hehe Kristus. Mau liate hudul mahita. Huriana hina holongan itu hatta Yesus Kristus. Tapahibul be maroha doho pikirata. Las marohatta marsaur doho debata. Tapuk kama parsaurata doho debata di pesta Paskaon. Marhite na mamuji debata sian buku de nomor 33 ayat sada 1 ayat 80. Marhite-hite goarni bata ama. Dohot goarni anak-na Tuhan Yesus Kristus. Dohot goarni todi parbadia. Na tumo palangit dohot tanoon. Amen. Nunga hehe Tuhani. Nunga tutu hehe ibana. Ariodo najinadihon ni Jehovah. Marolopolop jala marlas ni roha mahi tadisi. Batu naong binolokon ni pade bagas. Imagabe batu parsuhi. Pinamasa ni Jehovah doi. Halonganga doi anggo di matata. Haleluya.
martangi yang mahita. Ale Tuhan Yesus Tuhan nami. Nama dok mauliate dohami tuho. Ala di taluhoko dodosa dohot hamatean. Marhite-hite hamamatemi. Ala di sodangi hot anoman nami. Asa marpakirimon na mangulu hami ala ni haheheomi. Dang pola be mabiar hami midah hamatean. Ai hodo ulunami. Ruas mudo hami. Di pausa todo hami sian haholomon tu hati uron. Sian hamatean tu hanguluan. Atong pargogo imahami mamuji dohot mangului ho ari-ari. Pasangapoko di bagasan hapersiaon na mangulu. Paimasa hatami tulabungmu. Amin. Tangihok kamu mapatik ni debata di pesta Paskah sadarion. Imasian konfesi HKBP bidu onom taringot tu haluaon. Taha perseai jala taha tidak kodo. Debatado patupa haluaoni. Ima haluaon sia dosa. Sian gonggoman ni sibolis dohot hamatean. Nang sian ragam ni huaso namaralo tu hatani debata. Sian asi dohot holong ni rohani debatado di patupa haluaoni. Marhite pakokop ni anakna nasadai. Tuhan Yesus namate di hau pinarsilang. Na tuatu banua turudung ditanam. Jalan mulak mangulu di hari patuluhon. Dalan majalo haluauni. Ima marhite haporseaon. Na tinubuhon nito di parbadia. Jala haporsiaonido dirajumi debata. Gabe hapitoran ni jolma. Ia haluaoni hamuliaoni debata dohot hatuaoni jolmai doi.
nunga malua na porseai. Atik pegodang dope parukilon si boluson na di portibion. Sai di palua asini rohani debatado na porseai. Sian ragam ni mara di ngolu si ganupari. Di ngolu pardagingon nang di partodiope. Manang marsa sahalak. Manang marsa sapungun. Hataridan ni haluau nido ngolu na porseai di portibion. Imangolu namar habadiaon. Namar parbuehon. Akka parbuen ni toddi. Marhite podaon tao dol hodo. Naso adong haluau na asing. Sian haluau na pinatupani Yesus Kristus. Jala Yesus Kristus sabingdo. Napuna halak na pinaluanay. Naso tarapas sibolis. Manang akahuaso na asing be na porsiay sian gonggoman ni Kristus. Alani ita tulak do. Poda nama dok. Bui jolmai paluahod dirina sian gonggoman ni dosa. Sibolis dohot hamatean. Marhite sian nama nadikon hariburon ni pertibion. Laos tatulak do poda nama dok. Usaho ni jolmai sadiri do namanot tuhon haluaon na. Ido sahatna. Atong rap mangidugugo mahita siya debata laho mangulahon patiknay. Ali Tuhan debata say pargugoy mahami mangulahon laho bar patikni. Amen.
Potima dosa tatua dopan ni debata martangi yang mahita. Ali Tuhan debata amanami di Banua Gijang. Hodo napatu pahasesani dosa dihami halak nadangolon. Marhite-hite anak haholongan ni roham. Sai asi maroham dihami. Akan mangarsakot dosa nami. Sai sahapi matu bagasan rohanami. Hasesani dosa nami. Lehom matuhami todim nabadiai. Asa unang ganggu rohanami di asini roham. Alai asa hot rohanami marhapor siaon. Lahom anggotapon nasa dosa dohot roha por tibion. Asa hupasahat tami diri nami tuho. Gabi pilihan na mangulu. Jalan nabadia. Marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Baga-baga ni debata taringot tuasesani dosata. Songonodo pakaholongi ni debata di portibion. Pola do anak nana sasadai di lehon. Asa unang mago ganup na porsea di ibana. Asa hanguluan na saleleng nileleng na di ibana. Hasa ngapon ma di debata na di Gijang. Amin. Tatangihom mahatani debata di minggutta sadarion di ari paskaon imanatar surat di Pesalmen 115 ayat sia 1 ayat 10 walu. Yang goho ale Israel marhaposan tu Jahoba maho ibana do pangurupi dohot lobu-lobu nasida. Ale pinopani si Aaron marhaposan tu Jahoba mahamu ibana do pangrupi dohot lombu-lombu nasida. Hamu ale akka namak kabiari Jahoba marhaposan tu Jahoba mahamu ibana do pangurupi dohot lobu-lobu nasida. Nunga diingot Jahoba hita ibana mamasu-masu ibana mamasu-masu pinopar ni Israel ibana mamasu-masu pinopar ni si Aaron. Ibana mamasu-masu akan namak kabiari Jahoba
Akana met dohot akka nama godang. Sai amba-amba ani Jahoba do Tuhamu dohot tu pinopar muna. Akana pinasu pasu dohamu sian Jahoba. Sitopa aka langit dohot tanoon. Jahoba do napuna aka langit ni langitan. Alayang gotan nakaon nunga dilohon tu jolma manusia. Dang tagamon pujion ni akanaung mate Jahoba. Nang sude akanaung tuat tutano hasonangan. Alay anggohita sai pujota do Jahoba olat nion rodi salelen-lelena. Haleluya. Ido sahatna. Mertua do akana tumangihon hatani debata. Jala nau peopsa. Amin. Tidak ko maha porsiao tai songon nahina tidak ko nidongata saha porsiaon di sadok portibion rap mahita madok au porsea di debata Jahoba ido ama pargogo naso hatu dosan natu mepalangit dohot tano au porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jahoba nasasadai imana tinubuhon ni si Maria nagabe-gabe asiato di parbadia adorang sohabubuhan ido tuhata natumaun nabernit di panguhuman ni silatus namate terpajal doibana di hau pinar silang natuatu banuato rudung ditanom namulak mangolu di hari patoluhon nama naik tu surgo lau hudul tu siamun ni debata Jahoba amanai pargogo naso hat dosani sisi maibana pai mamulak sogot tutanoon manguhumi halak na mangulu dohot namate au persea ditodi parbadia jala adong sada huria nabadia huria hato panihala Kristen aka nabadia dohot dihasesani dosa dohot dihatai namado mulak mangulu sogot daging ni halak naung mate dohot dihanguluan nasora sudah.
Amin. Horasma dihita amang inang nahina holongani Tuhan Yesus Kristus KBG matikting di minggu hari Paskah Sadarion ima minggu kebangkitan Tuhan Yesus Kristus tikting nama ragam kuarni minggu ta Sadarion ima minggu pesta Paskah Parjolo topik minggu ikon hehe ibana sian namate. Peringatan Hari Kebangkitan Tuhan Yesus Kristus. Pada hari Minggu 20 April 2025 adalah pesta Paskah pertama, yaitu peringatan Hari Kebangkitan Tuhan Yesus Kristus. Sehubungan dengan itu, kebaktian buha-buha ijuk diadakan di 2 tempat, masuk pukul 4.30 waktu Indonesia bagian Barat, yaitu A. Buha-buha ijuk sekolah minggu dilaksanakan di Bukit Tunggul. B. Buha-buha ijuk untuk umum dilaksanakan di gereja. Kebaktian Paskah pagi masuk pukul 7 waktu Indonesia bagian Barat. Kebaktian Paskah siang masuk pukul 10 waktu Indonesia bagian Barat. Kebaktian Paskah siang masuk pukul 14 waktu Indonesia bagian Barat. Kebaktian Paskah sore masuk pukul 17 waktu Indonesia bagian Barat. Mari kita ikuti perayaan tersebut dengan sukacita. Pesta Paskah kedua. Pada hari Senin 21 April 2025, yaitu Pesta Paskah kedua peringatan Hari Kebangkitan Tuhan Yesus Kristus, kita akan mengadakan kebaktian masuk pukul 19 waktu Indonesia bagian Barat. Diminta kepada seluruh kategorial supaya mengisi puji-pujian di Paskah kedua tersebut. Ruas Natamba. Mamuka Sadarion, Minggu 20 April 2025, Tajalo Dogabe Ruas ni HKBP, Bogor Ima Keluarga Leo Tiovan Justisia Silalahi, Ruth Olivia Aprilianta Borutobing, Narosian HKBP Bahkapul Resort Sinta Nauli Distrik 5 Sumatera Timur. Alamat Sektor Pengiyel. HKBP Bogor mengucapkan selamat datang Anggiat Manasida Gabe Ruas Naringgas Marminggu Dohot Marhuria. Ruas Parguru. Nunga di Jalo Gabe Ruas Parguru di Huriata. Ima Erik Febianto Naposo Bulung, Narosian Gereja Pentakosta Isa Almasih, alamat Jalan Kemuning 4, Blok F 14 nomor 1, Pondok Indah. Parheheon Paropuan. Pada hari ini, Minggu 20 April 2025 adalah Pesta Parheheon Paropuan gereja kita. Pesta puncak Parheheon Paropuan diadakan di ibadah pukul 10 waktu Indonesia bagian Barat dengan menyanyikan lagu pujian dan fragmen singkat sebelum ibadah dimulai. Setelah ibadah pukul 10 waktu Indonesia bagian Barat, jemaat akan diberikan snack Paskah. Amplop kantong keempat untuk mendukung program Huria. Sadarion Minggu 20 April 2025, Pasahatota do amplop kantong keempat, haperluan tu program Huria, jala pasahatota mai tujolo nilanggatan dung sipul merdemita. Seksi Naposo Bulung. Sesuai dengan program kerja Naposo Bulung, pada hari Sabtu 26 April 2025 pukul 14.30 waktu Indonesia bagian Barat akan diadakan kebaktian Padang Naposo Bulung bertempat di Bukit Tunggul. Marilah kita doakan agar program tersebut berjalan dengan baik demi kemuliaan Tuhan. Dewan Marturia, Seksi Musik.
Pada hari Sabtu 26 April 2025 pukul 10 waktu Indonesia bagian Barat, seksi musik, pemain musik dan pemandu pujian akan mengadakan persekutuan bulanan bertempat di gedung Sekolah Minggu lantai 2. Warta ini sekaligus sebagai undangan kepada pemain musik dan pemandu pujian. Seksi sending. Sesuai dengan program seksi sending Ruang Perempuan, maka pada hari Jumat 25 April 2025 pukul 10 sampai 12 waktu Indonesia bagian Barat akan diadakan kelas kedua dengan materi komunikasi di media sosial bertempat di gedung Sekolah Minggu lantai 1 yang menjadi narasumber Dr. Nyonya Huta Galung atau Nurmala Boru Panjaitan. Acara ini untuk para perempuan yang sudah mendaftar mengikuti kegiatan Ruang Perempuan. Informasi distrik. Pada hari Selasa 22 April 2025 mulai pukul 8.30 waktu Indonesia bagian Barat, HKBP Distrik 8 Deboskap akan mengadakan parheheon PPD HKBP Distrik 28 Deboskap bertempat di HKBP Depok Timur. Dari gereja kita yang akan berangkat mengikuti kegiatan tersebut adalah seksi perempuan dan pelayan full-timer. Pertanyaan sektor. Hari Rabu 23 April 2025, sektor Judea dibagasni keluarga R. Boru Nababan. Sektor Horeb dibagasni keluarga M. Marpaung Boru Hutagaul. Sektor Hermon dibagasni keluarga T. Manurung Boru Nababan. Sektor Sion dibagasan di keluarga F. Butar-Butar Boru Manurung. Hari Kamis 24 April 2025, sektor Zaitun dibagasni keluarga SRP Sitorus Boru Simanjuntak. Sektor Betania dibagasan di keluarga LH T. Siregar Boru Girsang. Sektor Jerusalem dibagasni keluarga I. Tambunan Boru Siregar. Sektor Karmel dibagasan di keluarga FM Sialagan Boru Ambarita. Terakhir Parhepengon. Saldo tanggal 10 April 2025 443 juta 774.422 rupiah. Pemasukan 141 juta 110.500 rupiah. Pengeluaran 61 juta 227.110 rupiah. Saldo per tanggal 10 April 2025 524 juta 537.812 rupiah. Imah Sahatna Mauliate. Tuhan Yesus,
Damene debatana semurung sian saut naroha imana mangramoti aka ate-ate dohok pikiranmu nabe di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Selamat hari Paskah madihita saluhutna. Hatani debata dihita imasian Evangelis Yohanes bidu 20 mamuka ayat sada rudi ayat 10 ujahama dihita songonan. Dungi di hari parjolo dung salpo ari sabat lahoma si Maria Magdalena sogo di naholomido pe tutanomani jadi di idama naung dihiddat batu isian tanomani. Gabe marlojong ma ibana manopot si Simon Petrus doho sisian nasadanari haholongan ni rohani Yesus pabuahon tunasida nunga dibuat nama buat Tuhani sian tanomanna dang binoto manang tu dia ditaruhon. Jadi porhat masih Petrus doho sisian nasadanari jadi sahat mana sasida tu tanomani narak marlojong do naduai gabe mar hajoloan do sisian nasada nahumatop sian si Petrus gabe parjolo ma ibana saha tu tanomani. Jadi di pauduk madirina di idama peak aka pangalilit alaidang bongot ibana. Romanang si Petrus sian pudina dibongoti ma tanomani jadi di idama peak aka pangaliliti. Anggoseka panaputi ni uluna dang rap dohot aka pangaliliti pulik do dibalun tu ingananna. Disipe asa bongot nang sisian nasada naung parjolo sahat tu tanomani di panokno ti gabe porsea ma ibana. Aidang dope diatu sinasida hata ni surati nama dok ikon hehe ibana sian namate. Asa mulima sisian na duai ima sahatna. Huriani itu hatta molo hudok selamat Paskah ma dihamu saluhutna rakmahita anon madok Paskah pasti aku selamat karena Allahku hidup. Rakmahita mandokon Paskah pasti aku selamat karena Allahku hidup. Amin. Molo tapa ihut-ihut pasion parjolo sahat paopaton manginang di prahmeton akaina do toko perempuan na adong di bibeltai perwakilan ma hubuat hami songon sirut Ester perempuan Samaria doh si Marta ibo toni si Lazarus tarlumobi manang prahmen taringo tu haheoni Yesus tu hatai. Memang pabuahon bahwa di sido pemeliharaan ni debata tu bangsona tu jolma manusia asa pasahaton nak haluaon tu akajolma pardosai. Jala luar biasa molo tapa ihut-ihut amanginang narohaku boydo hita mangalihon aplos tu akaina di minggu di pasasion parjolo satu papaton dok prahmen nakinate. Tepuk tangan majo hita saluhna. Ala memang luar biasa udah nasida di partikian waeng boy mangapil songoni gajang mate dohok na menghayati menjiwai mengekspresikan caritai asa taatusi di padan narobi dohok di padan nebape memang di basa-basahon debatado tu akaparpuan ima keterlibatan akaparpuan macai penting do HP di sejarah haluaon ni debata tu portibion luar biasa. Priani tu hatta
molo tahatai taringo tuhamatean di akka ugamu na asing nih di hak Kristenon bahwa kematian itu adalah misteri, rahasia dope. Naso adong nanggosa ada tokoh naboy memecahkan dohot na mangalehon solusi pemaknaan tujuan ningoluon dung mate jolma tu dia do. Alai marhite hamatean ni Kristus dohot hahayon ni Kristus si gabe diukap makeragu-raguan dohot hatahuton ni jolma taringo tuha matiani dung mate autu dia do dang dapot taalus di ugamo manangisi pe. Alai justru di sonma di ari Paskah kita naing di pagomos haporsota taringo tuha matiani dang namate hita hape ro disaleleng ni leleng na di balik kematian ada kehidupan yang kekal. Amin. Hahayon ni Yesus si imahasitongan ni barita nauli. Puasa hahayon ni Kristus si matserikot di ngoluta naung porsea di ibana ala ido bukti ibana do anak ni debata. Ibana do debata nagabe jolma. Ibana do Tuhan na hadir saha di partikiatan waing. Jala ibana do mangalehon jaminan taringo tu hangoluan nama noktong. Ibana do halwani. Jala ibana do memastikan panghuman tu akka na soolo porsea di ibana. Luar biasa. Kebangkitan Kristus untuk menjawab keraguan Judaisme dan juga agama-agama lain. Bahwa dengan kebangkitannya dan dia sudah membangkitkan 3 orang, itu menunjukkan bahwa hidup kita, kematian kita tidaklah sia-sia. Adong do kelompok na meragukan taringo tu haheon di Yesus si jala ikon masuk diakal do ninna, ikon di bagasan logika do ninna. Sai loja nasida mangalui aka fakta-fakta. Adong do buku na disurat ima buku ni The Da Vinci Code, manang buku The Last Stamp of Jesus, manang tokoh teolog yang akhirnya mereka bisa murtad seperti Rudolf Bultmann. Haheon ni Jesusi holan barita tikting ha porsionyala Kristen doi di gereja dak toho ibana hehe. Begitu juga dengan tokoh lain, John Dominic Crossan di Dokibana akasisiani frustasi karena Yesus itu mati. Mereka hanya mengarang-arang taringo tuhahe onai. Songoni kakak toko-toko na asing. Mereka sangat menuntut logika bahwa kematian kebangkitan Yesus itu hanya kiasan, hanya metafora. Jala aka fakta-fakta ima sian aka pamikiron ni jolma nalilu on managabe sasaran utama menyerang haheon ni Yesus. Alani boado hita amanginang laho porsea
mempertahankan secara ilmiah taringo Tuhan heon Yesusi. Didok Apostol Paulus di sada Korintus 5:14. Ai anggo sohehe Kristusi sian namate rumarma jamitanami laos rumarma nang haporsion muna. Jala Apostol Paulus doaka apostol na asing madok bahwa hahel ni Yesusi dada olan simbol, dada simboli. Wasa olo mate nasida, mate martir, maka tidak kon guar ni Yesusi mamarit ahon barita nauli. Alanya, alanunga dibuka mata haporson nasida taringot tuha sitongan ni Yesus ibana do hahehoni, ibana do hasitongan ni ibana do hanguluani. Ala nungarap nasida nasalilingon doho Yesus marnida sude akata dah halongangan na pinatupan ni Yesus. Tanpa kebangkitan imam Kristen kehilangan dasar. Tanpa kebangkitan salib hanya sebagai tragedi. Tapi karena Yesus bangkit, salib menjadi kemenangan. Alana hehe do Yesusi gabe monang hita. Alani do adong do bukti-bukti secara empiris, pengalaman bukti konkret. Patuduhon natutudo Yesusi hehe. Dia mai dikumpulkan mai na opat Injil sinoptik. Na parjolo ima tanoman na kosongi kubur yang kosong. Di debalak manang deba agama disangkal do taringo tu kubur kosongon. Ala di dok nasida ya bakke ni Yesusi ditakko aka sisiani doi. Malah justru nai dok nasida do naso masuk akal. Boha dang masuk akal. Ala di pagasan biar ni roha dope akasisiani ala mate guruna. Mate Yesusi. Dan mungkin nasida manako. Bakke ni Yesusi ai dijaga aka soldadu doi macai ketat. Jala disahap doi dimeterai doi batui. Sian pemerintah. Jadi tidak mungkin mayat Yesus dicuri. Napa dua hon ima peraturan sabat. Dialak jajahudi. Dang boi ari sabat mamiahi bakke. Alai dung salpu sabat manogo di manogo naihian dope laom do Maria Magdalena songon diturpuk tahun tu tanomani. Alai di ida ibana ma naung terhidat batu isian tanomani sudah tergeser dia. Jadi tanoman dialak jauh di dang songon tanoman dihita teh. Ikut dali itu untuk dohot tanomuse dak songoni. Alai di Palestina manang di Israel kuburan itu dia seperti berbentuk goa. Jala di baindo disi inganan hapeahan ni bakei. Gabe Roma si Maria marlojongi memado tu pabahan tu aka sisian. I masih Petrus dohot Johannes. Ale gumogo do si Johannes marlojongi ubahenna parjolo ibana sahat. Dibereng dang adong bedisi pangililiti dang adong bedisi habalunoni.
begitu rapi. Jala alanya hado boy tarhidat batu nama cebalgai. Songon na adong di gambar na di jolot tahun lukisanon tergeser penutup batu itu. Omana patuluhon alama sado lalong. Gempa bumi terjadi ala tua do suruh-suruan di bata laho manggulikon batu ini. Siapa yang menjadi saksi melihat itu? Aka soldadu taratotong nasida songona mate mamereng nama sain. Napa opaton kain kafan Yesus masih ada. Dan mungkin ditakko jolma, dan mungkin ditakko kasisiani masih bagus terlipat di situ, di tanah dan di atas kepala. Jala bukti napa limahon di patuduhon Yesus do tu 500 halak dirina nong he sia namate secara khusus ma tu si Simon boy tajaha di Yohanes bidu 21 jala tu 500 halaki ima sada Korin 1 ayat 6. Napa onok pon di ayat sia dan pola di atus nasida songona tarsura di Bibeli isi kitab suci telah menubuatkan bahwa ia harus bangkit dari antara orang mati. Ikon hehe ibanas ya namate. Jalan napa pituhon adong do perubahan nama cebalga di ngolunya kasisian do aka ala natoropi nagudangi akasisiani sian hata huton gabe sitidangi nasida jala olu nasida martir alani Yesusi. Na alani do amanginang ganup tahun do kita merayakan Paskah. Alaida kolan tradisi. Naing do taau koni di pagasan ngoluta. Molo hudok tuhita nunga hehe Jesusi alusi hamu maanon ido tutu nunga hehe Jesusi uhut mamasi jalangan ate ya. Nunga hehe Jesusi masih jalangan mahita siamun habirang ate ati tungdang sanga do pita nakti masih jalangan bukan ya. Itu artinya adalah bahwa melalui Paskah kebangkitan Yesus adalah membawa transformasi bagi kita, yakni pembaharuan perjumpaan Allah dengan manusia. Dia do transformasi amanginang tarlumubi maaka perempuan sudah do ngaku perempuan songon tema dihita perempuan HKBP Bogor bangkit menjadi saksi Kristus. Akin didok PI Sita inang nyonya Simanjuntak baru pangaribuan apa teologinya itu? Kenapa pada hari raya Paskah di situ merayakan parheheon aka perempuan? Inilah dia transformasi itu. Nah parjolo Yesus meruntuhkan tembok pemisah antara laki-laki dengan perempuan. Dianggap halak Yahudi ala sistem patriarkal, perempuan subordinasi di bawah laki-laki. Maka perempuan tidak punya hak apapun. Maaf, dia hanya sebagai objek. Melalui kebangkitan Yesus menampakkan diri pertama sekali kepada siapa? Maria Magdalena. Perempuan yang datang ke kubur dan juga perempuan-perempuan yang lain. Itu artinya Yesus mau memberikan tanggung jawab tugas yang besar bahwa dia akan menjadi saksi
Di halak Yahudi, perempuan dang boy gabe sidang, dang boy gabe saksi karena tidak dapat dipercaya dia subordinasi tadi. Itu alasannya. Tetapi justru Yesus merubuhkan, menghancurkan tembok pemisah ini. Bahwa perempuan terlibat menjadi partner, menjadi mitra kerja Tuhan dan juga kaum laki-laki. Amin. Ya do, piga hali hubege inang puasa di do edetai adong do ama di surgoi dang adong ina. Itu pemahaman yang salah. Jangan katakan tidak ada ina. Alana lagu pangapulion doi kan itu kan. Mulai dok pe mulai adong ama di surgoi mamereng amana do tong ate. Ali molo amana di surgoi di Banua Gijangi debata ibana do nak punasai. Maka perempuan kata Paulus di surat Galatia tidak ada lagi budak. Tidak ada lagi orang merdeka, tidak lagi laki-laki perempuan, tidak lagi orang Yahudi, orang Yunani. Semua sama di hadapan Allah. Itulah luar biasa. Maka perempuan itu menjadi saksi. Songon tema nakin ikon gabisi tidangi do perempuan. Molo ama do nggak otomatis ya teh, dak pola bisi hatau nih kan itu. Karena sistem patriarkal tadi ya. Nah paduahon bahwa perempuan dapat membaca Alkitab. Firman Tuhan setiap hari dapat dipegang. Dan dapat duduk bersama dengan kaum pria. Perempuan bisa berdoa kapan saja tanpa ditutupi. Dengan tirai-tirai. Dengan selendang-selendang. Songot nani huton aka ugamona asing ati. Di bait Allah ada tirai pemisah antara laki-laki dengan perempuan. Itu sebabnya ketika Yesus mati jam 3 sore itu terjadilah gempa bumi, maka terbelahlah tabir bait suci. Jamita nari Minggu ya teh, nari Jumat teh, Jumat Agung. Itu membawakan kita datang ke hadapan Tuhan, jalan terbuka untuk Tuhan. Di ugang monasing molo ina molo sembayang tahe songon dia do itu do kan tangan naik itu ya itu tradisi Yahudi yang diikutkan karena ada tirai pemisah. Tetapi dengan kebangkitan Kristus tirai itu telah dihancurkan antara laki-laki dengan perempuan. Penghalang-penghalang itu dihancurkan. Maka kita sama duduk laki-laki dengan perempuan di hadapan Tuhan. Dia jauh di dang boy perempuan majaha Bibel. Jadi songon dia do nasida mengajarkan anak konna amai do gabe malim gabe imam katanya ya. Salah imamnya, salahlah keluarganya itu. Alai di hak Kristenon ama dohot inai do ikon gabe malim do ibana di parumah tanggaon. Alani do amanginang di sonma hitananya mapoto. Luar biasa do nakin prahmen kan halak napatoluhoni. Uparatu tuh ay boru ni debata doau. Ina. Termarsisir do bulu niwa. Aduh. Iya ya Tuhan. Sudah bisa kami membaca Alkitab. Sudah bisa kami mengajarkan poda tu akayanakon. Bahkan menjadi tiang doa di rumah. Nggak lagi harus ditutupi tangan kita meminta kepada Tuhan harus ditutupi.
Kita bebas meminta kepada Tuhan. Alanido, kebangkitan Kristus menghancurkan kecemasan kita, ketakutan kita akan kematian. Dialah yang membawakan perubahan transformasi itu. Ikon gabe transformasi do hita di ngoluta gabe tiruan ni haporsiaon dohot pas-pasu itu subtemanya. Jadi apa hita maringanan. Atau hurian itu hatta marilah kita merenungkan dongaku aka perempuan. Jangan sia-siakan berkat Tuhan yang sudah diberikan kepadamu. Jadilah saksi dimanapun berada. Nang pedang dohot hamu tua kapunguan perempuan itu. Punguan kor maksudnya manang punguan PA, tapi semua perempuan itu diberkati. Amin. Unang songon mulu saya binering TikTok. Wah, aka perempuan dona agresif ate. Aka inani batak. Hatana rorang, hatana ramun. Iyo ipasahat. Saya neng tangis iba mabege, Tuhan, apakah ini ndak ada? Ini media sosial ya? Apa tidak ada yang menonton teman segerejanya, keluarganya kah? Akan nasida sopung. Ana buharo naing hamionar hama songon. Lungun roha. Naso Kristen do HP rain, na roha mamusik mangapuli kan itu kan. HP marhata bata kan itu. Seganai na roha. Marilah kita belajar. Ucapan kita, pikiran kita, ya kita harus dapat melihat ya. Paulus katakan di 1 Korintus 3 itu kita harus menjadi surat Kristus siap dibaca orang dimanapun. Karakter kita, hidup kita, semua cara hidup kita mencerminkan karakter Kristus. Nah alanido asa mau kita mengalapati taringot tu paskai. Nah terakhir di jamita tahun na mana ringoti do. Memang sonari amanginang dang apala laube songona di hutan ajolu. 20 tahun yang lalu saya ingat mabuan obor dopetu udean kan itu kan. Laos disima dibayan kebaktian martangiang. Hape dang sudai martangiang. Ngai buan manangaha tu tanoman ni opungai. Adong nama ngaleon sigaret, adong nama ngaleon lapet, adong napasahaton saksang, opungin. Pasu-pasu hami akapoparan mon. Asa martaba-taba ka pahopumin. Nabuhado naing mangidu pasu-pasu tu nama hati ya teh. Itu kekafiran ya, sinkritisme itu. Nama sahalak nama teh mananyakon do napasaton pasu-pasu. Dungi bukan nasida si malolong na aminin na. Bah, dang isi besi panganoni kan itu kan. Hape nang buto ngado panangga. Mangalakoni. Jadi unang madabu hita turuhut hasi pelebego nate manginang. Mololau pehita tu tanoman tu kuburan bedo hita martangiang boy. Martangiang hita tu Tuhani dang tu namate iya te. Gitu. Tuhan pasu-pasu mahami poparan ni opung nanon. Sogot haduan mate hami pajupang di surgoi. Amin. Olah ni do nggak selesai kan itu kan. Ndak pula mar kacang-kacang si bolis do manangi honian non. Itu menjadi peringatan bagi kita ya. Jadi marilah kita membersihkan kuburan kita. Ndak pula be diadungia teh. Ndak pula be ikon mangedehon ayat manang lagu. Mana suaramu lagi? Barang kan itu kan. Tangis muse. Marhui-hui. Tak pola bisa dia teh. Kita sudah bersuka cita karena Kristus sudah bangkit. Amin. Pertanyaan mahita. Mulia tema diho ali Tuhan Yesus Tuhan nami.
nunga mate ho jalahehe sian hamate hani manaluhon waso ni dosa manaluhon waso hamate hani dohot waso ni sibolis nunga monak ko Tuhan jala hami pe monang do di paradeho do hanguluan na manoktong disude hami akan porsea diho atong ajari mahami marhite to dim asa margugo hami mangulahon hatam toktong hami di bagasan hasatiaon toktong hami di bagasan habadiaon pargugoy hami Tuhan asa gabi sedidangi hami asa gabi tiruan haporseaon nang pambahenan di holong ni roha dohot di haporseaon pasu-pasu ma sudi akka amanami na nami sudi akka natoras asa marsahala hami Tuhan laho pasahaton hatam tutonga-tonga ni poparan nami tutonga-tonga ni keluarga asa marmulia ho jala tau tiruan hami manang diape hami maringanan mula tema Tuhan sude akka warta naung jinahahon ni inana nami situaripka pasu-pasu ma Tuhan mulai sian akka dana rodi magudang akka program-program ni kuriam di parsikolaan dina mangluya ka parkarejuan do akka siroka ni todi dohot na makasiholi da danak saya tangi maho Tuhan disude akka tangiang nami asa ture saluhutna di patupaho di pauliho di hami Tuhan asa toktong hami mandok moliate tuho disude akka denggan di pasam nanaing pas autonomu dope tu akka arna mangihut mulate ma Tuhan pasu-pasu ma tarlumobi di parheheon parapuan HKP Bogor sadarion koma nama masu-masu sudah akka perempuan namar hamulion dohot na semulu dope saya koma nama masu-masu sudah akka pambahenan nami sudah akka na boy hupatu pahami di keluarga di parkarejuan manang di diape hami maringanan dok di sudah akka parsauran nami Tuhan tau tiruan mahami songon borum mahami di tonga-tonga ni portibion atong muliate ma Tuhan di pasu-pasu ho kami di transformasi ho kami saluhutna pasu-pasu masu di ruas ni huriam kami na pungon tarmobi ma akar ruas ni huriam na di bagasan na kaparsahiton dope amanami HM Sinambela baru si kombing Amora Panjaitan Riki Anju Siregar Nyonya Sintua Huta Barat bertampu bolon amanami Ersihite baru si Daur Rijal si Tanggang dok nasi dana suhugwari hami be asimaroham tangalmu nasumurungi ma Tuhan mangapehon mangalehon hamalumon asa buena sida melanjutkan tugas dok tanggung jawab nasida manang di dia penasida maringanan tu ngasih maroham Tuhan postrohanami odo na pamalu po nasida do aka keluarga na parsidohot merawat toktong di bagasan holong ni rohado dame atau Tuhan moliate ma di pesta paskaon naung hehe ho tutudo ho hehe Tuhan jala pahehe ma partodion nami asa toktong kami marsihohot di bagasan haporsion tuho upuji kami maho di bagasan Kristus Tuhan nami moliate ma rohanami diho amen marede mahitamu selos tapasahat ma peliata Nuwang di ori
amanami na di Banua Gijang, hodo haroroan ni saluhut silehon-lehon na dinggan, doho nasa uli basana mauliutus. Upasat hami masian dan lehomi tu hami pilihan nami tuho. Saya jalumai gabi uap na khusus di julum. Pasu-pasu mai jaramoti asau parsa kami pilihanon patibluhon harajaonmu di tonga-tonga ni huriam doho di portibion. Buhai marohanami marhite-hite todim asalam utadahami godang ni silehon-lehomi tu hami. Asalam girgir hami mandok moliate tuho marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Bata amanami para siroha moliate marohanami jala pujion nami ho ala naung ditubuhon ho hami padua halihon sian godang ni asni roham tupak kirimon namangulu marhite-hite haheheon ni Tuhan Yesus Kristus sian namate nunga gabe si palua jala si pangulu anak mi dihami jala ibana Tuhan nami ibana ulu nami si ihutonon nami namarlas ni roha dohami nuaing marningot haheheon nai nunga talu si bolis talu hamatean talu Banua toru dang mabiar behami mida hamatian dohok soropna ay nunga monang Tuhan nami ulu balang na gogoi ibana do manogi ho kami sian hamatean tuha hehean sugut alani bayan hupangi dohami sai asi maroham pato gumaha person nami mamani barita nauli asa unang ganggu rohanami dina hubolus hami hamatiani sai sungguli marohanami doh rohani dongan nami asarap hehe hamisian parohaon na buruki asa tarulau kami parange na ibaru sai pasu-pasu mahuriam doh parbarita nauli nama maritahon haheheon ni Tuhan nami asalam tarsunggul akan apedem roha jala hehe sian dosa nabi saya papos marohanami maka porsiai naung mardame jala mardomu hami tuho ala ni pardengganan na pinatupani anakmu sai pasabam jala pamamalum marohanami topa marohana ias doho todi namarsiwoho di bagasak kami asa tarhajon joko kami nang pitor hami ala ni hati goran na pinatupani Tuhan Yesus Kristus sai sungguh lima pakiri mo na mangulu di hami asa tarapul rohanami marningot akka dongan nami naung jumolo ni alakmi jala asa tarapul rohanami manaon si taonon di hasyanganon sai apuli ma akka namatean nadangol napogos na somarama somarina akka namabalu dot akka namalungun tu Banua Gijang marhite-hite haheon ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Aliaman nami na di Banua Gijang, sai pinurbadia maguarmu, sai Roma harajaonmu, sai saut malomo ni roham di Banua tongaon songo na di Banua Gijang. Lehon matuhami sadarion hanguluan siapari. Sesa madosa nami, songon panesa ni dosa ni dongan namar dosa tuhami. Unak kami togihon tu pangujunan. Palua mahami sian pangago. Asa
Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batama. Di sodakon Tuhan de batama bohina tuho jala asi marohana midaho. Di dopakon Tuhan de batama bohina tuho jala di pasar honma damena tutodim. Horas mat di Tamanginang, adong do di Patupa seksi perempuan perjamuan kasih manang snack di lantai sada mulai teh di hita. Kita kumpul di depan semuanya, seluruh yang terlibat sejak ibadah Pasion 1, 2, 3, 4. Kemudian pasca hari ini semuanya ke depan kita berkumpul dan nanti kita akan undi door prize kita. Semuanya, seluruh punggungan perempuan, punggungan Inahana, punggungan Sordamita. Kita semuanya kumpul di depan. Kita akan foto bersama semuanya di depan. Baik, seluruhnya silakan ke depan. Juga pemeran drama monolo dari sejak ibadah Pasion 1, 2, 3, 4. Hah? Gak dengar? Perhatian, perhatian. Kepada seluruh Kor Inahana, paduan suara Sordamita, Kor Ina Jumat, dan pemeran Prahmen Pasion pertama sampai dengan Pasca, silahkan maju ke depan, kita berfoto semua bersama. Oke? Nanti setelah selesai pembagian snack, peserta akan kembali ke atas dan kita akan mengundi door prize. Oke? Terima kasih. Yuk Inang, tolong tertib ya. Jangan ada kelompok-kelompok, kita bersama semua. Puji Tuhan, haleluya. Haleluya.